Кэбээйигэ Афанасий Беленков салайааччылаах Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба былырыын улууска аан бастакынан аныгы материалларынан 25 миэстэлээх каркаснай панельнай хотону тутан үлэҕэ киллэрбитэ. Бааһынай хаһаайыстыба ааспыт кыстыга этэҥҥэ туораан иккис кыһыныгар үктэннэ. Туйаар Кокарева кэпсиир. Тимир турбалар үрдүлэригэр сэндвич панелларынан тутуллубут хотон ааспыт тымныы кыһыны бэрт ичигэстик туораабыт. Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта үлэ бэтэрээнэ Афанасий Беленков кэпсииринэн, хотон оһоҕо суох. Сүөһү бэйэтин сылааһыгар кыстаабыт, истиэнэлэрэ, түннүктэрэ кырыырбатах. Быйыл бу хотоҥҥо 30 төбө ынах сүөһү кыстыахтаах. Аны кыһын өссө ичигэс буоллун диэн хаайан хотонун акылаатыгар буор куттарда. Былырыын кыстыкка оттон үчүгэй бөҕө, ичигэс баартык кыстаатыбыт. Быйыл даҕаны оттон ичигэс олох. Отоплениета тойо суох, сүөһү бэйэтин тыынынан. Бу сайын сүрүн оттонор ходуһалар ууга барбыттарынан сибээстээн сорох хаһаайыстыбалар былааннаах отторун кыайан ылбатахтара. Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба бэйэтин кыаҕынан 30 тонна оту булуммута. Кыстыгы тэҥҥэ туруурга өссө кыраны эбинэн атыылаһыахтаах. Үүтү туттарыы былаанын хаһаайыстыба толорон иһэр. Ол курдук 15 тонна былааннааҕыттан бу күҥҥэ 13 тоннаттан тахса үүтү туттарда. Афанасий Беленков нэһилиэккэ эһиил агрокластер тэриллиитин эрэнэ күүтэр. Улахан тэрилтэ тэрилиннэҕинэ Хардырыта көмөлөсүһүү баар буоллаҕына, ким от тиэйэргэ, ким от оттуурга баар буоллаҕына, эдэр ыччаттар иһин үлэлиэ этилэр ба. Уонна билигин ылбычча сразу тэринэргэ ыарахан соҕус быһыылаах, сүөһү тойотулаһан инники элбэх кыра уурумньу хаччылаах буоллаххына биирдэ киһи тэриниһик быһыылаах. Сааһын тухары сүөһү үлэтигэр умса төннө түһэн, чэрдээх илиитинэн төһөлөөх элбэх үүтү ыабыт, үрүҥ илгэни дэлэппит бэтэрээн үлэһит үлэттэн тэйэр санаата суох. Инникитин хаһаайын төрөөбүт нэһилиэгэр сир оҥоһуутугар ылсар былааннаах. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.